Dungi Roma hatani Adonai tu si Musa songonon, hatau kamu matu hala Israel songonon. Molo somal magnipinipi daging nisa da bawa, kebe kamu nibana binai nipag nipinipiona. Jalaudo haramunonna binai nipag nipinipiona. Molo say mabag bonina siya dagingna binai nipag nipinipiona. Manang poltong pe dagingna binai nipag nipinipiona. Tong do gabe haramunonna. Nasalagi na pinodoman ni halak na somal magnipinipi rabudoi, go dinasaugasan na hinudladnai ikon ramudoi. Jala manangisi na majama lagi na, ikosusiona do akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan naik, jala ikon ramu nibana saat go diborari. Jala manangisi naudu tugasan naung hinudulan ni halak na somal magnipinipi, ikosusiona do akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan naik, jala ikon ramu nibana saat go diborari. Jala manangisi na majama daging ni halak na somal magnipinipi, ikosusiona ulusna, jala takas ibana maridi di bagasan aik, jala ikon ramu nibana saat go diborari. Tung sugadais tijung ni halak na somal magnipinipi tu sada halak na ias, ikosusiona do akaulusna, jala takas maridi di bagasan naik, jala ikon ramun saat go diborari. Tole palano na undung hindudulan ni halak na somal magnipinipi, ikon ramudoi. Jala manangisi na majama manangaha na undung pinakinai, ikon ramudoi bana saat go diborari. Jala manangisi na mabuan ugasan sisongoni, ikosusion na akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan naik, jala ikon ramun ibana saat go diborari. Jala manangisi na jinama ni halak na somal magnipinipi, sojolo magbugi tangan na di bagasan naik, ikosusion na do akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan naik, jala ikon ramun ibana saat go diborari. Jala tung suga di jam mahalak na somal magnipinipi sada guri-guri siatano iko taporodoi, ale angko nasa guri-guri sian hau iko burir doi di bagasan aik. Jala tung suga malum pagnipinipion na hilalau ni jolman na somal magnipinipi, iko bilangan na pituari saat go diari pangugasan na, jala iko susion na akaulusna, jala takas daging na maridi di bagasan aik mual, asaya sibana. Tole pawalu arion, iko buaton nama, dua aduk tabu, manang dua anak ni dagapati, ikon buanona do itu adopan ni Adonai, tujolo pitu di udung-udung pagluhutan, jala lehonon nari tumalim. Dungi pe lehonon ni malim mai, nasada bay pelian pagdosan, nasada nari bay pelian situtungon, ikon malimi mabayan pagdengkanan na di adopan ni Adonai, ala pagnipinipion nai. Tung suga sabur boni di sada bawa, ikon didion na sadok daging na di bagasan aek, jala ramu nibana saat go diborari. Jala nasa ulos, do nasa ulikuli na sab boni nai, ikosusion na doi di bagasan aek, jala ramu nibana saat go diborari. Jala tung suga modom sada pagopo di labung ni sada bawa, pola sabuk bonina, ikon rap magiri na sida di bagasan aek, jala ramunda sida saat go diborari. Tung suga sada pagopua magsayol patang ni abitna, ikut pulik ibana pituari ledegna di bagasan haramunonna, jala manangisi na majama ibana, ikon ramun ibana saat go diborari. Jala nasa ugasan hape hanai, salaling pulik na sida, rambut doi, nasa ugasan hidudlanna pe rabuddo. Jala manangisi na majama lagi nai, ikosusiona do akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan aik, jala ramun ibana saat go diborari. Jala manangisi na majama ugasan naung hiduduladai, ikosusiona akaulusna, jala takas ibana maridi di bagasan aik, jala ramun ibana saat go diborari. Jala tung suga adong manang aha peak di atas lagena, manang di ugasan naung hiduduladai, manangisi na majama ugasani, ikut ramun ibana saat go diborari.
Jala tung suga murum sada bawa rap dohok nasida. Kebedais haramunon na tu bawai. Ikut pituag leleng na ibana ramon. Jala ramon sadok lagi HP hanai. Jala tung suga na nia leleng sada perempuan maksiat patang nia bitna. Dada hora ditiki haramunon na hihan. Manang lumeleng mas haramunon na siap patang nia bitna hasomalan na tihan. Ikon ramun na sida. Suang songon ditiki haramunon hasomalan na hihan. Sadok lagi HP hanai saleleng goni daronai. Ikut suang songon lagi haramunon na hian. Jala saluh ugasan hinudulad nai. Ikut rambut doi suang songon haramunon hasomalan na hian. Jala manangise nama jama akai ikon ramun ibana dibaini ikususiona akaulosna. Jala takas ibana magidi di bagasan aek. Jala ikon ramun ibana sadro di bodari. Jala tung sura malum haramunon nai hilalaon na. Ikut bilangan na dope pituari salpunipe asayas ibana. Asayas na sida. Tore pawalu arihon ikut buaton na do. Ikut buaton na dua adu tabu. Manang dua anak ni darapati. Laos buanon namai. Tu malim. Tu jolo pitu ni udung-udung pagluhutani. Dungi pelehono ni malimi mana sada. Baik pelean pagdosaan. Jalan nasadenari. Baik pelean situ turun. Jalan malimi mabain pagdengganan na diado paniadonai. Allah haramunon ni patang ni abitna. Ekon songoni paholagon muna hala Israel sian haramunon nasidai. Asaunang mate nasida di bagasan haramunon nasidai. Molotung diramuni nasidai inganakku na di tonga-tonga nasidai. Imapatik tayo tu halak na magdibi-dibi. Do tayo tu halak nasabug unina. Pola ramuni bana bainoni. Do tayo tu perempuan na maksay tu patang nyabit na hiyan. Go di bawah na magnibi-nibi tayo tu bawah tayo. Do tayo tu perempuan. Do tayo tu bawah na monom di labung di perempuan na ramun.